fenómeno del Niño joo sütüma sünülia alijuna. Eekai joo shia sütüma wayuu 5, antsü 5 o'utai miyo'u, shia sünüliakat tia süka wayuunain. Shia sümaa tia, nnojotsü wüin. Süntapa tü miaasaakat, cho'ujaasü ma'i tü wüinkat. Mayaainje kojutüin shia, cheküsü achajaanaa wattajee süpüla walü'üjüin miichipa'a ma'i. Tüü shi'yataain tü wayuu jieyuukat. Antüin wamüin türa tanquekat, türa carretillakat, türa paarakat, türa juwareejiakat, müsia eere tü jüpüla joo tü jaainjünüinjatüin türa jüpünachon türa wüinkat. Shia eekai shi'ikaka anain joo waya tia FAO-ko, shiaja'a tia süntirüin joo tia achi saa'inmaanajatüin wüinkat. Saashin tü woushikat, chi juyakai nia washi, je tü mmakat shia wei, shia kojutka ma'i wapüla süka jamüin, ojuichii waya naneeinjee. Y ale'ejeena waya sulu'umüin tü sümaa tü weikat mmakat. Shia kojutka ma'i tü wüinkat wapüla süka jamüin, wayuuin waya sünainjee. Müsia tü wakuaippakat wayuukana waya yaa'aya, nnojolüin tü motüin waa'in tü wakuaippakat, ayatüinjana waya wayuuin waneepia shiata süpüla hasta que juulia amüloiyüin jütüma tü waikei. Aimeerü wa'atapajüin joo shia, wa'yataajeerü achiirua, wane'ejateerü akuaippayaaje'eya.